Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсемпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ ҫывхарать. Вӗрентӳ министерстви кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ. Юсаса ҫӗнетмелле, тирпей-илем кӗртмелле. Ача-пӑча лагерӗсем ҫуллахи кану тапхӑрне хатӗрленеҫҫӗ. Чӑн-чӑн патриотсем республикӑра черетлӗ Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. 11-мӗш тата 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсемшӗн часах хӗрӳллӗ те пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ирттермелли йӗркесем ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма паянхи ҫамрӑксен майсем ҫителӗклех. Ҫӗршыври кашни вӗрентӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑ вӗсемшӗн. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Паянхи кун тӗлне патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен 11 461 ача тухӗ. Ҫавӑн пекех 16 172 11-мӗш класс пӗтерекен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Физика, биологи, хими предмечӗсене суйласа илекенсен тӗслӗхрен кӑҫал тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулмӗ. Биологи предмечӗпе экзамен тытакансене ҫур сехет хушса парӗҫ. Экзаменсен хаклавӗ аттестатра ҫырӑнӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни ачан тимӗр шыракан аппарат витӗр тухмалла пулӗ. Телефон таврашӗпе усӑ курнине асӑрхасан тӳрех кӑларса ярӗҫ. Вара тепӗр ҫулччен аттестат пирки манмалла пулӗ. Экзамен мӗнле иртнине ҫавӑн пекех ятарлӑ сӑнав центрӗнче тимлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ уҫӑ та тӗрӗс иртессе ҫирӗплетсех калама пулать. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пынӑ май ачасен канӑвӗ пирки те шутламалла. Ҫуллахи лагерьсем ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне ача-пӑчана йышӑнма хатӗр пулмалла. Халӗ вӗсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи «Березка» лагерьте пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунта пӗчӗккисем валли ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ пулӗ. Ӑна тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Футбол уйӗ ҫумӗнче малашне ачасем баскетболла тата волейболла выляма пуҫлӗҫ. Юсав ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес кунсенче лагерь таврашне вӑрӑм тунасенчен тасатӗҫ. Ятарлӑ тытӑмсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине те тӗрӗслӗҫ. Кӑҫал «Березка» лагере ҫу кунӗсене хатӗрлесе ҫитерме хыснаран 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен кампание йӗркелесе ирттерме Шупашкар хула хыснинчен 62 миллион уйӑрнӑ. Тупрапа лагерьсенчи пурлӑхпа техника хатӗрӗсене ҫӗнетӗҫ, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене путевка илмешкӗн ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. На сегодняшний день в наличии... Паянхи куна путевкӑсем пур. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче путевкӑсене валеҫме пуҫланӑ. Ыйтусем сиксе тухсан вӗсене тӗп хулан вӗрентӳ управленийӗнче татса пама пулӑшӗҫ. Сменӑсен программине вара кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑрсене икӗ пая пайланӑ, вӗсем профильлӗ пулӗҫ. Малтанхи вунӑ кунта ачасем акӑлчан чӗлхи вӗренӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 13-22-мӗшӗсенче пӗчӗккисем театр ӑсталӑхне ӑша хывӗҫ. Кунашкал профильлӗ сменӑсем хулари кашни лагерьтех пулӗҫ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине килӗшекен канӑва суйласа илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ыран шкул ачисемпе студентсем валли чӑваш чӗлхипе литература олимпиади иртет. Кӑҫал ӑна республикӑри Аттепе анне ҫулталӑкне халалланӑ. Унта 25 ҫул тултарман ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олимпиада икӗ пайран тӑрать. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе тата чӑваш чӗлхин илемӗ ятлӑ вӗсем. Пӗрремӗшӗнче регионсем хушшинчи тӑван чӗлхепе литература олимпиадисенче мала тухнисем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗнче вара республикӑра тата ют ҫӗршывра чӑваш чӗлхипе литературине вӗренекен ҫамрӑксем хутшӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Олимпиада Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче иртет. Унта ҫитме пултараймасан е ют ҫӗршывра вӗренекенсем интернет урлӑ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑнма май пур. Ҫакнашкал мероприятисем пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртма, чӑваш халӑх историне асра тытма, тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркесене аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Вӑрмана 3 куна уҫланкӑна. Ҫак кунсенче республикӑра черетлӗ Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк районӗнчи ҫамрӑк армеецсемпе паллашрӗ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре Елчӗк районӗн хастарӗсем палаткӑсем лартнӑ, кӑвайт чӗртсе янӑ, яшка пӗҫерме хурансем ҫакнӑ. Кӗскен каласан, никам та ӗҫсӗр лармасть. Пӗр пушӑ вырӑнта ҫук, пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Патреккел шкулӗнче вӗренекен Денис Московский ҫамрӑк армеецсен Зарница вӑййине иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарса мала тухма пултарнӑ. Ытларах Дениса автомат сӳтсе пуҫтарма килӗшет. Пӗрремӗш хут эпӗ автомата саккӑрмӗш класра тытнӑ. Ун чухне эпӗ ӑна пуҫтарма пӗлместӗмччӗ ӗнтӗ, но нумайрах салатса пуҫтарса вӗрентӗм пуҫтармашкӑн. Манӑн чи лайӑх результат 30 секунд. Зарница тата Орленок вӑййисем кашниншӗнех ҫулталӑкӗпе кӗтнӗ чи пысӑк уяв шутланать. Республикӑра, вӑл шутра Елчӗк районӗнче те 49-мӗш хут ӗнтӗ вӑл пӗр сиктермесӗр иртет. Кашни ҫулах иртсе пынӑ Кӗҫӗн Таяпа вӑрманӗнче. Кашни ҫулах ачасем ҫак вӑйӑсене питӗ килӗштерсе, юратса хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Положенипе килӗшӳллӗн 12 конкурс кӗртнӗ. Ҫав 12 конкурссенче те ачасем хӑйсен ӑсталӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта чи вӑйлисем, вӑр-варрисем ҫеҫ лекеҫҫӗ, хӑйсене пур енлӗн тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ӑна шута илсе малашлӑх валли тӗллевсем лартаҫҫӗ. Мала тухакансем вара республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту вӑйӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн, паллах, кашниех ҫӗнтерӳҫӗ пулаймӗ. Апла пулин те Зарницӑпа Орленок вӑййисен хӑйне евӗрлӗхӗ, палатка пурнӑҫӗ, вучах ҫинче пӗҫернӗ яшка техӗмӗ ӗмӗрлӗхех кашни ача чунӗнче юлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Тӗнчере СПИД чирӗпе нушаланакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Унран сыхланмалли чи ансат та шанчӑклӑ мел – сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса кӑмӑл-сипет енчен таса пурӑнни. Ҫак кунсенче республикӑра СПИДа сивлекен тата унпа кӗрешме пулӑшакан ятарлӑ акци пырать. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗччен кашни ҫын иммунитета пӗтерекен вирус ҫинчен ытларах пӗлме тата тӳлевсӗрех хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарать. Чӑваш Енре 2000 ытла ҫын ҫак чирпе аптрать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ арҫынсем. Чирлисене сыватмӑшсенче шута илнӗ палӑртнӑ вӑхӑтра тӗрӗсленме килсе ҫӳреҫҫӗ. Анчах та хӑшӗ-пӗри инфекци ҫаклатни ҫинчен пӗлмест те. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем чиртен сыхланма тата юн анализӗ тумаллине час-часах аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Малалла ВИЧ тата СПИД чирӗсемпе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтусене уҫӑмлатса парӑпӑр. ВИЧ тата СПИД пӗр чир. ВИЧ ҫынри иммунодефицит вирусӗ. Ытти вируссем пекех вӑл йышланать тата аталанать. Организмри иммунитет клеткисем вӑйлӑ пулсан ВИЧ-инфекцие чарсах тӑраяҫҫӗ. Анчах та сипленмесен вӑл иммунитет клеткисене ҫӗнтерет. Чир вӑйланса хӑрушӑ тапхӑра куҫать. Ӑна СПИД теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ВИЧ тата СПИД пӗр чир мар. Инфекци ҫаклатнӑ хӗрарӑм хырӑмпа пулсан пепке те чирлӗ ҫуралать. Все должны знать, особенно Ку тӗрӗс мар. Пурин те пӗлмелле, уйрӑмах хырӑм юлнӑ хӗрсен. ВИЧ инфекципе аптрать пулсан, ун чӑн малтанах пирӗн центрта учета тӑмалла, кайран сипленме пуҫламалла. Виҫӗ тапхӑрлӑ профилактика хыҫҫӑн инфекциллӗ ача ҫуратасси ҫукпа пӗрех. ВИЧ-инфекци ҫаклатнӑ ҫын вилмеллех чирлӗ. 1996 ҫулта ВИЧ-инфекцие аталанма чаракан вируспа кӗрешекен терапи шутласа кӑларнӑ. Вӑл инфекцие организм тӑрӑх сарма памасть. Ҫак сиплеве тӑтӑшах туса тӑмалла. Анчах та ӑна организм хӑй кӗрешме пултарнӑ чух тумалла мар. Инфекци юлашки тапхӑра СПИДа куҫсан кая юлатӑр. Ҫавӑнпа та инфекцие вӑхӑтра тупса палӑртмалла. Инфекципе чирлесен эмелсем ӗҫмелле. Чиртен аптракан ҫыннӑн пурнӑҫӗ ытти ҫынсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмӗ, нимле чарусем те пулмӗҫ. ВИЧ вӑрах аталанакан чир. Хальлӗхе унран тӗппипех сыватакан эмел те, меслетсем те ҫук-ха. Анчах та сыхланма тата вӑхӑтра палӑртса сипленме, чир хӑрушӑ тапхӑра куҫасран хӑтӑлма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Ҫӗршыври туризм агентстви регионсен ятарлӑ рейтингне хатӗрленӗ. Ял тӑрӑхӗсенче туризма аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче 15 хӑна ҫурчӗ тата экологи туризмӗн вунӑ объекчӗ пур. Туристсем ытларах Чӑваш вӑрманӗ наци паркне, Сӑр ҫумӗнчи заповедника, Йӗпреҫри этнографи музейне, Андриян Николаев космонавта халалланӑ мемориал комплексне, Муркаш районӗнчи Тури чӑвашсен музейне Чӑваш Енри чи ватӑ юман палӑка кӑмӑллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне историпе археологи палӑкӗсемпе паллашма та ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре ял туризмӗ Шупашкар, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай тата Муркаш районӗсенче кал-кал аталанать. Шупашкар районӗнче, сӑмахран, Ясна этнокомплекс тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе унта 10,000 ытла турист ҫитсе курнӑ. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫулсерен велосипедпа ярӑнма юратакансене ырласа ятарлӑ акци ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнас тесен автомашинӑсене килте хӑварса ӗҫе ик кустӑрмаллӑ хурҫӑ утӑпа каймалла. Республикӑри ҫул-йӗр министерстви организацисемпе предприяти ертӳҫисене ҫуртсем ҫывӑхӗнче велосипед тӑратса хӑвармалли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарма сӗнет. Акцие савӑнӑҫлӑ паллӑ туса ик ураллӑ тусӗпе килекенсене хӑш-пӗр организацире парнесем парса та хавхалантараҫҫӗ. Велосипедпа ярӑнни кӗлеткене ҫирӗплетет, тавралӑха тасарах тума пулӑшать, хулари ҫул-йӗр юхӑмне ҫӑмӑллатать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра аттракционсемпе усӑ курнӑшӑн электронлӑ енчӗкпе тӳлеме пулать. Халӗ шӑпах автоматика тытӑмне вырнаҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Карттӑна пӗрре ҫеҫ туянмалла, укҫа-тенке паркри терминал урлӑ хумалла. Электронлӑ енчӗкре юлнӑ тупрана каялла илме те юрать. Кунашкал тытӑмпа ӗҫлени черетсенчен хӑтӑлма май парать. Унсӑр пуҫне Лакрей вӑрманӗнчи асфальтлӑ ҫула ҫӗнетеҫҫӗ, аттракционсен таврашӗнчи картасене тата операторсен кабинисене улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.